Киһи олоҕор саамай доруобуйа. Өрөспүүбүлүкэбитигэр доруобуйа сылынан, улууспутугар үтүө дьыаланы оҥорооччу волонтер сылынан Кириэстээх нэһилиэгэр араас акциялар тэрилтэлэринэн, түмсүүлэринэн ыытылла тураллар. Араас үтүө дьыала оҥоһуллар, барыта дьоҥҥо көмө, үтүөнү оҥоруу. Оттон бүгүн кулун тутар үс күнүгэр Солнышко уһуйаан көҕүлээһининэн салайааччы Максимова Любовь Владимировна, инструктор Михайлов Семен Клавдиевич Сааскы сылаас салгыҥҥа уопсай дьону көҕүлээн хаамааһын чааһа буолла. Дьон-сэргэ түмсэн сэргэхтик хааман, эрчиллии оҥорон үөрэ-көтө кытынныбыт, аныгыскыга өссө элбээн бу курдук доруобуйа акциятыгар кыттарга сүбэлэстибит. Үтүө дьыаланы оҥорооччу им бэлиэтэ салгыы олоҕу-дьаһаҕы хааччыйар тэрилтэҕэ барда. Нэһилиэккэ үтүө дьыаланы оҥоруу салҕанар. Киристээх нэһилиэгин кэрэ аҥардарын кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран, доруобуйа күнүгэр аналлаах хаамыыбытын аныыбыт уонна улууспутугар доруобуйа акциятыгар кыттыһабыт. Волонтер сылыгар анаммыт эстафетабытын ЖКХ тэрилтэтигэр биэрэбит.